Der preußischen Apothekerin sei überspannte preußische Mutter werd auf d'letzt nur bisserl freindlich zu ihrer und verschwindt danach wieder aus Lansing. Der Sascha lest in rer Illustrierten, dass er sei Gspusi zu einem romantischen Essen einladen und ihrer schee tun muss. Aber wie er nachher des macht, stellt sich außer, dass die da gar keinen Wert net drauf legt. Maja nimmt der Tina sei Ladekabel fürs Handy her. Und danach macht die des umgekehrt aa. Drum kaufen se e dritts, wo en jeder in eenen Hieber hernehmen darf. S Hummerl und die Gmoaschreiberin liefern fürs Gmoabladl des gleiche Kucherezept von ener Großmutter an. Zuerst moant en jede, die ander hätt's krampfet. Aber danach kommen se dahinter, dass die zwo Großmütter des miteinander aufgebracht haben. Der preußische Haschbruder krampfet vom Brei vier Tragel Bier. Wie er ihm nachher die Uschi zur Red stellt, muss er's zugeben und werd deswegen von ihrer ausgeschmissen. Em Till sei preußische Ex legt e gutes Wort für ihn ei. Deswegen gibt er ihrer e Busserl. Aber für des haut sie ihm e Watschn runner. Sei türkische Mutter möcht wissen, ob der Hubert wirklich sei Vater is, und zieht e angeschlägte Briefmarken von dem seinem Brief runner, damit das sei DNA untersuchen lassen kann. Der kommt aber da dahinter.